Nyob zoo na, hnub no peb hais dab neeg tab sis mas peb coob tas lom zem ntws xwb na. Peb yuav hais dab neeg piav sab sij huam tham pem, cov txawj tham pem li cas los yuav tham pem ho hais dab neeg ke, hais dab neeg ke tham pem, cov hluas lawv tham lawv yam, ho yus tham yus yam li. Lom zem ntws rau hauv no na, peb sawv daws sib cog mloog ua ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub. Tij laug Num Maiv hais dhau los mus lawm tab sis mas peb ho muab hais dua tshiab thiab, xab maim tshiab lawm txhob mloog cov qub lawm, hais dua tshiab tab sis cov ntsiab lus cov qub na. Txawm li cas los peb mloog ua si na, peb mloog tij laug Num Maiv zoj uas yawg Fav Kos xya dos nrob thiab yawg Txoov Kav zos nce qab los cav cos nkawd npav ntaus poj ntxoog no na. Ces tij laug Num Maiv hais li no hais tias, ntuj thaum ub ces lub ntuj tsim lub teb xeeb los cov yawg, ces tsim tau peb los zaum pawg lug no ces txawm muaj ib yawg lub npe hu ua yawg Fav Kos no ces lub dos muaj xya nrob ces lawv hu ua Fav Kos xya dos nrob no na. Ho muaj ib yawg ces lawv hu ua Txoov Kav zos nce qab luaj cav cos ces luaj nkus yav cav cos niaj hnub tuav diam dav daw nraud ntag os. Ho tes taw mas ntiv tes ntiv taw mas luaj nkaus cov kub nyuj sib nraus ib lub mas yawg Txoov Kav zos thiab yawg Fav Kos xya dos nrob nkawd tiam ntawd mas yog tiam Tswv Xya no na. Ces Tswv Xya los tos tos neeg leej twg txawj kwv txhiaj los Tswv Xya los tos, txawj uas hais paj huam los Tswv Xya los tos, txawj tshuab qeej tshuab ncas los Tswv Xya los tos huv tib si. Ces Fav Kos thiab xya dos nrob nkawd tias, ua cas ntiaj teb no Tswv Xya yuav los tos neeg heev tas npaum cas tsis los tos wb na yog? Lam los tos wb mas nim no wb xav sim ne. Nkawd pheej tham li no ces, o, zaum no nkawd tham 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 no ces nrov mus txog rau poj ntxoog lauj, nrov mus txog rau tiaj, nim no zoov ces nrov mus txog rau poj ntxoog ces Tswv Xya thiaj tias, o, cov yawg hluas, nej uas lawv cov cav yawg Fav Kos xya dos nrob thiab uas Txoov Kav zos nce qab luaj cav cos ntiv tes ntiv taw luaj kub nyuj sib nraus ntawd, peb, nej sim mus xyuas seb no na. Ces o, npaj no ces me nyuam poj ntxoog thiaj li los peb nyuag no na. Ces thiaj li los sob sob ces muaj ib hnub ces yawg uas Txoov Kav zos nce qab luaj cav cos ntiv tes ntiv taw luaj kub nyuj sib nraus ntawd thiaj li mus txiav taws tom ntug zos. O, npaj no ces mus txiav txiav taws no ua cas cia li hnov tham ib co nyuag lus ua sib sav sib suav sib sav sib suav tsis paub ib lo tseem ceeb li na. Lus Suav kuj tsis yog, lus Nyab Laj kuj tsis yog thiab, kuj tham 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 los tshwm plaws ces nim no nyuam poj ntxoog txawm tias, yawg Txoov Kav zos nce qab luaj cav cos ntiv tes ntiv taw luaj kub nyuj puas yog koj no ces yawg uas nim no Txoov Kav zos thiaj tias, huais, leej twg hais li rau nej, ntshe muaj coob tus tsis yog kuv pob. Ces yawg uas ob neeg cov nyuam poj ntxoog thiaj tias, yog koj ntag ho, koj neb uas yawg Fav Kos xya dos nrob thiab koj thiab neb khav ntaus poj ntxoog khav ntaus Tswv Xya heev no, peb los no ces los nrog koj sib ntaus ntag lauj. No ces yawg uas nim no Txoov Kav zos nce qab luaj cav cos thiaj hais tias, o, leej twg hais li ntawd rau nej, kuv mas kuv tsis tau khav yuav ntaus poj ntxoog a. Ua, koj khav ntaus ntag. Txoov Kav zos xav zoj tswv yim ab yuav ua cas lauj, xuas zoj hauv hnab tsho na has ua cas tau kiag ib co, ib xoo luam yeeb rau hauv ces ab, muab kiag luam yeeb coj los tsab seb. Yawg Txoov Kav zos thiaj li rho kiag luam yeeb coj los cev kiag rau cov nyuag poj ntxoog mas ib leeg nqa ib tug nab ntsuab mas yuav tso nplawm yuav tso nplawm yawg uas Txoov Kav zos li ntag na. Ces yawg uas Txoov Kav zos thiaj tias, txais luam yeeb tso muaj dab tsi mam tham, yuav sib ntaus los mam sib ntaus. Ces o, nyuam poj ntxoog tsis txais los ntiaj teb no tsab luam yeeb loj tshaj lawm. Ces nyuam poj ntxoog thiaj li muab cov nyuag nab ntsuab tso rau av ces thiaj li txais tsab luam yeeb ces cev kiag rau tus niam hluas ntxawm, cev kiag tus niam hluas nrab, cev kiag tus niam hluas hlob ces o, lawv peb tug poj ntxoog txais tag nrho. Npaj no ces o, Txoov Kav zos thiaj thau kiag lub ntais ntawd coj los ntaus txeg rau tus txeg rau tus txais nkaus tag nrho ces Txoov Kav zos tias, haus luam yeeb mam tham, muaj dab tsi mam tham. Ua cas nej ho xav los nim no nrog kuv sib ntaus no mas, kuv xav kuv tsis tau hais li ntawd rau nej na, mas haus luam yeeb tso mam tham. Tos nco tam sim ntawd nyuam poj ntxoog tseem nqus luam yeeb tib co ncho pa lug tso plhuav, pa mas saum taub hau mas ncho ib tauv ib tauv huab npaum nkaus li uas lawv hlawv teb lub niag nyab ob hlis peb hlis ntuj ntawd lauj. Ces tsis nco qab ceev faj ces yawg Txoov Kav zos saib zoj nyuam poj ntxoog tsis nco qab lawm. Txoov Kav zos thiaj li tsawv nkaus ob sab ko taw ob tug ces ib plhaw ib nplawg ib plhaw ib nplawg tom cov nyuag ha laj kab dais los txog tom ntug zos ces o yog ob tug nyuam poj ntxoog tuag kua muag txiag txev. Tshuav ib tug nyuag dhia nim no caws ncees rov qab rau puag pem hav zoov lawm. Os, yawg Txoov Kav Zos muab ntaus tuag ob tug rau tod lauj. Ces npaj no lauj, yawg Txoov Kav Zos dhia los txog tom plawv zos ces Txoov Kav Zos hais tias, Yawg Fav Kos lub nrob muaj xya dos na, hais no rau koj na, hnub no mas me nyuam poj ntxoog los nrog kuv sib ntaus no mas ntiaj teb cav cav wb yuav khav nrog tswv xya sib ntaus no mas nyuam poj ntxoog los. Mas nyuam poj ntxoog hais tias, ua nim no, luag los nrog wb sib ntaus no ces kuv muab ntaus tuag ob tug kua muag txiav txev tom ntug zos tod lawm, tshuav ib tug khiav rov qab pem hav zoov lawm mas seb ua tshuav koj thib na, koj thib mas lawv yuav los nrog koj sib ntaus no seb koj ua cas lauj. Yawg Fav Kos tias, Los muaj tiag los? Muaj tiag. Fav Kos thiaj li xav zoj, Ab, yuav ua cas lauj? Fav Kos thiaj li xav xav, Fav Kos thiaj li ncaj qha nram qab tsev muaj ib tsob nyuag ntoo qhib nim no pob caus nrad, nqa loo taus mus ntov kiag tsob nyuag qhib pob caus nrad tsuag tsuag, tau kiag mus txiav kiag ib niag nta xyoob maib xa, muab nws txiav kiag tog ntsis txiav kiag tog paus, txua tsuag tsuag tau kiag ib rab hneev cuaj puag tau yim da nta ntag lauj. Rab hneev ntawd mas yog txhob yog cov lub nrob muaj xya dos kwv mas ntshe tsis tau li na, tab sis yog cov lub nrob muaj xya dos kwv mas thiaj tau xwb os. Ces yawg txua tau kiag rab hneev ntawm no ces yawg thiaj li hais li no hais tias, Yuav ua cas lauj? Yuav muab dab tsi coj los zob xub? Saib zoj tsis muaj dab tsi zob xub li thiab. Ab, yuav ua cas lauj? Xuas tsuag tsuag saum ua nim no yees thab no, tshuav ib co nyuag ua pas xyoob quav ntsuas coj los tso rau saud, ab, zob tsis yeej lawm. Xyuas kiag cov pas xyoob quav ntsuas no xwb ntag lauj. Ces yog cov xib xub ces yog cov xyoob quav ntsuas uas tws ntsis ib ntag lauj. Ces npaj no ces yawg thiaj li npaj tau kiag ces tag kis cuab tib ntxo 4 moos kaj ntug xwb ntag lauj. Yawg ncaj qha rau nram qab zog muaj tsob vaj khaum daj loj tas zog, yawg ncaj qha kwv kiag yawg rab niag hneev ntawd mas npaum nkaus mus npua coj cuab nce hlo rau saum tsob niag vaj khaum daj txog ntua rau saud. Yawg zom zom ib pliag kaj ntug mas me qaum vaj noog roov me liab me cuam quaj zom zaws los lauj, npaum nkaus li diab noj txiv tiag tiag, npaum peb pab no los tseem tshaj zog thiab lauj. Ces tsis paub hais li lauj. Npaj no ces ua cas mloog mloog tshav ntuj ci ntuas ua cas yawg Fav Kos lub nrob muaj xya dos xav tau hais tias, npaj ua cas tsam no es tsis hnov yawg ua nim no nyuam poj ntxoog thiab tswv xya los li ne. Yawg Fav Kos lub nrob muaj xya dos xav li ntawd na. Ces npaj no ces ua cas tos yawg hnov ntawm siv tham vim lov vim lawv vim dav vim lawv vim dav vim lawv no, pem hav nim no zoov daj los tiag lauj. Yawg Fav Kos mloog zoj ua mus doom quaj twg tuaj ne, mloog zoj ub tsis yog lauj. Ntsia kiag rau hauv no ua cas tib tug tsov mas taub hau pam thawj lawv, qhov muag luaj hub liab taub hau luaj tais phiab ob tog qhwv ob tog plhe, tug niag uas yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse los txog ntua rau hauv muab ob niag nyuam poj ntxoog tso plhuav, xyuas ib niag suab tias, o, tav no ua cas tsis pom yawg Fav Kos lub nrob muaj xya dos tuaj, ntshe lam dag xwb pob. Me koj niam, los muab lub xov tooj los xa zaj dab neeg uas ib rau hlau qhia tub kuam txiav los. Pais muab, tub kuam, pais muab, xa tod pais muab xa zaj uas tham txog pem, zaj uas tham txog pem Noom Hej lub pas twj kum pem los rau hlau qhia koj txiav. Zaj uas nram hauv paus ces hais tias tsov txia ua neeg los mus thov neeg kom txhob tua tua twj kum na. Ua thov txim na, tseem mus tham pem lawm. Twb yog hais tias hauj lwm ntau tsav ntau yam ces thiaj li uas mus tham pem lawm txhob xav cas. Ces npaj no lauj, yawg uas Fav Kos lub nrob muaj xya dos thiaj li nta taw los thaum no nta taw tsis tau li ces nta plab tom nco xwb ces rab hneev nta nrov nrhawj nto plaws ntag lauj. Yawg Fav Kos xya dos nrob thiaj li rau ntua rau tus nyuag tsov thawb pauj, tsov ngaus ngaus txij nkaus ib nta ntoo poob nrov poog rov qab hauv, niag tsov tuag tus kua muag txiav txev. Ob niag nyuam poj ntxoog txawm tias, Yog twg ne, twg ne? Fav Kos nta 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 nto plaws rau ntua ib tug xyoob quav ntsuas rau, rau ntua ib tug nyuam poj ntxoog thab plhawj tes ua nws plab quaj txev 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 no ces tshuav ib tug niag khiav daj li rau pem hav zoov lawm thiab lauj. Ces npaj no ces yawg Fav Kos mam li nqis los txog no ces Fav Kos cia li muab niag tsov ntawd ev coj los rau tom tsev ces cia coj los ua lam ntxuag kub phe lawm xwb na. Ces dhau qhov ntawd lauj, ces zaum no ces nyob pliag zog yog, nyob pliag zog. Koj niam Maiv, koj xa txoj ko los rau Tub Kuam ces koj txiav txoj i thiab os. Txiav txoj uas txoj neej neeg es kuv hais koj na, ho xa txoj uas dab neeg tsov los rau Tub Kuam txiav. Peb piav tsis nco qab ces zaj ntawd peb muab tso tseg na. Ces peb piav ib zaj tshiab, yog zaj uas nim no txhawv leej txheev cos poj niam txhom txiv nom na. Cov yog tham kom los lom zem mas, kom lawv thiaj paub tias peb sawv daws nyob coob coob hauv no no. Cas tsis yim ploj tas li puas yog? Nej mloog kuv piav xwb los? Ces thwm tau tias kuv qhov lom zem los yog? Tej zaum kuv qhov lom zem tiag. Cov yawg na, kuv qhov lom zem lawm ntag na. Txhob maj, ib pliag kuv mam piav ib zaj ua hav, ua hav txog thaum kawg mas noj quav dev no na. Ces uas cov yawg nej txhob tso nkauj kho siab thiab mas. Cas tam sim muaj neeg tso nkauj kho siab khuav tod tuaj thiab yog. Ua no ces peb cov dab neeg ploj li ho peb nco qab tham dab neeg li na. Cas tam sim muaj ib tug qhia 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 ntawv hlau, txhob tso neb cov nkauj nrov nrov, nkauj mas tsis pub nrov no, lwm yam mas tau tab sis nkauj tsis pub nrov. Nkauj ces tham lwm yam mas tham tau tab sis nkauj tsis pub tham na, tsis pub tso na kab yog. Tham tham ib chim ntshe mus kawm khawv koob pob. Piav txoj twg? Poj niam txhom txiv nom lawm. Zaj ntawd ces hais no ntag lauj cov yawg lauj. Pob thaum ub lauj. Cov yawg cas nyuam qhuav piav nej twb siv luag mas. Nyuam qhuav piav xwb nej twb siv luag lawm. Txhob maj maj luag mas. Tub Kuam, xa laib los? Koj twb mloog lawv zaj uas ib tej. Koj mloog lawv zaj uas tua twj kum pem Noov Hej los? Zaj no mas hais no na. Thaum ub ces cov laus qhia khawv koob rau cov hluas ces lawv hais no na. Thuaib, txhawv leej txhawv cos vam leej vam cos, poj niam txhom txiv nom lauj no ces zaj no mas hais txog qhov uas kev lom zem na. Puag thaum ub ces muaj ib tug uas ntxhais phem phem nkauj no yog, ntxhais phem phem nkauj dub dub tawv qias neeg, sim neej no txiv neej ntiaj teb yeej tsis muaj ib tug mus ze li na. Ces tus ntxhais ntawd txawm mus saib Saub tias, Saub, ua cas es kuv ua hluas nkauj tau 20 tawm lub xyoo no tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham kuv, tsis muaj txiv yuav kuv, xav yuav txiv tag mus no yuav ua cas? Yawm Saub saib saib tag ces Yawm Saub tias, O me ntxhais os, koj tus txiv mas yuav kom tau mas koj yuav tsum tau siv khawv koob lauj no. Ces thiaj tias, Khawv koob yog ua cas? Khawv koob mas nej ua nim no neeg pej xeem no nrog dig mas nej hais tias nim no siv tswv yim na, ho peb lus Saub ces peb hais tias khawv koob no na. Mas yuav kom koj tau mas txhob tso nkauj mas cas yog leej twg siv tso nkauj thiab? Ua cas nyuam qhuav hais tas tiam sis tsis nco qab thiab. Ua no ces kuv zaj khawv koob ploj na. Ces ua thov txim na, ntev zog lawm. Twb yog tias cov yawg lom zem dhau cia li mus ib sab rau sab tod sab pem tuaj li. Tham tham dab neeg ib pliag zoo nkaus cia ua qhua xauv tom ua concert thiab xyov yog li cas li na. Ces ua Yawm Saub txawm hais rau uas tus ntxhais phem phem awb no tias, Ua no, koj yuav kom uas koj tau txiv mas ua no na, koj cia li mus nyob kiag tom kev tos na, es tus txiv neej twg los yog koj nyiam tshaj plaws ces koj cia li muab ntes kiag xwb na. Koj cia li tias, Thuaib, txhawv leej txhawv cos, poj niam txhom txiv nom no ces koj mus dai lias ces koj hle khuab ncaws liab qab tib si ces koj quaj qw quaj qw ces neeg zej zog neeg ntiaj teb tuaj txog ces lawv nug tias, Ua cas no ces koj hais tias, Twb yog uas niag ntawd muab kuv mos muab kuv deev lawm no xwb ces lawv hais ces txawm yog kho cuaj kho kaum los koj hais tias koj yuav xwb no mas koj thiaj tau txiv os. No ces tus ntxhais ntawd txawm tias yog lauj no ces nws txawm ua Yawm Saub tsaug tag ces nws txawm los mus na, cov yawg ceev faj lub no na. Ces mas no ces nws thiaj niaj hnub los nyob tom kev tos lauj. Niaj hnub los nyob tom kev tos ces nyob los muaj ib hnub Muaj ib yawg txiv yawg, yawg txiv yawg ntawd mas ua niag ua zoo nraug ntxiag loj siab ntshua ntag lauj. Tus niag tsim nom tsawv ces tus poj niam ntawd pom tuaj mus teb, tus ntxhais ntawd pom tuaj mus teb ces nws hle khaub ncaws zoo zoo ces de nplooj coj los pua chaw nram qab ke tib si na. De nplooj los pua chaw nram qab ke tib si ces nws thiaj li nyob nrad tos pw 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 nroj tuag ntuas tos tiag lauj. Ib chim hnub qaij nroos txiv yawg mas suab qeej xyab qeej lias tom teb los, tus zoo nraug ntxiag los txog ntua ces niam pog thuab, txheev txheev cov poj niam txhom txiv no, txhom kiag seb. Tsawv nkaus yawg kiag ris ces quaj qw qe, ke quaj ke yuav muab yawg hle ris ke qw ces muab yawg hle tsho lauj. Muab yawg hle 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 tau khaub ncaws tag. Ces tab tom ho muaj ib co niag uas poj niam Hmoob mus teb los thiab ces ho, ua cas niag poj niam tuav rawv yawg ces tias ua cas, duab xa ntawm hlau los ne. Txoj ko mas hais tias ua no, tham txog lub poov pem Noom Hej na, lub pas Noom Hej ntawd, mas neb ua kiag qhov pem na. Zaj pem pas Noom Hej ntag, tham kiag lub pas Noom Hej, twj kum los hauv lub pas Noom Hej ntag ho. Ces sau lub npe mas tias tsov txia ua neeg los mus thov kom lawv txhob tua tua twj kum no. Lub npe os, ho tiag tiag mas lub pas twj kum pem ces twj kum coob coob no na. Ces ua nim no cov yawg mus tua tua twj kum ces npaj no ces thiaj tsov muab neeg tom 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 tag ces yawg Faiv Txiab thiaj mam mus pom no na. Faiv Txiab thiaj mam mus tua tau tus tsov lawm no. Zaj ko tua tsov tua twj kum sij ho. Peb cov dab neeg tsov ces yeej muaj tsov thiab muaj twj kum thiab no. Koj ua ces koj ua duab es twj kum coob coob, muaj ib lub pas dej xwb mas hlau nyuab na. Muaj ib lub pas dej ces muaj ib tug tsov thiab muaj ib tug neeg thiab ces tau mas. Ua tsis nco qab lawm, nco qab tham dab neeg na. Ua xyov txog qhov twg lauj, ntshe tau muab tso tseg pob. Tsis nco qab xyov txog qhov twg thiab. Ces ua, txhob mas kuv nco qab lawm. Tshuav qhov uas nim no los pab poj niam Hmoob los mus txog ntawm kev ces ob tug tab tom sib ntsuag sib ntswg npaum li nab lauj, npaum nkaus li nab sib kauv lauj. Ces npaj no ces lawv tias ua cas? Ces niag poj niam quaj qw quaj qw tias, niag tsov tom nws muab kuv aim tag, niag tsov tom nws muab kuv aim tag no ces ua cas no? Ces yawg tias kuv niam tau tau aim li os no los nej sim saib cov khaub ncaws khuam pawg lug pem teb nram teb, hauv qab ke nroj tuag ntua hauv no ces lawv tias tsis tau lauj, yog koj muab nws aim tag ces kawg koj yuav xwb ntag lauj no. Tsam nws tias kuv tsis tau los kuv mam li kho lauj no los pog tias tsis tau. Thaum no mas nws ke quaj ke uas ntsiag, tsis tau, kuv nim no kho ces kuv tuag kiag xwb. Tab sis nws hais no mas thaum twg yog tus txiv tias, es yog yuav no ne koj puas tuag? Yog yuav no ces kuv tsis tuag lawm, hais tias tsis yuav no ces rov qab quaj dua no na. Ces sib hais mus sib hais los ces tsis tau lauj, ces npaj no ces thiaj foob los txog tom tswv zej tswv zos ces thiaj hais li no, hais tias, nim no kuv twb tsis tau mos nws tab sis mas nws cia li los muab kuv ntes xwb. Poj niam mas txoj cai loj loj tas zog na, cov yawg na mas qhia rau nej tias ceev faj lub no lawm. Yog hais tias poj niam foob ces tuag nthi na. Ces uas tswv zos txawm hais tias ua no seb koj puas tau mos nws, yawg tias kuv tsis tau mos. Tab sis tus poj niam hais tias mos lawm. Tsis ntseeg los nej muab kev txwj laus neeg thiab nrhiav kaus mas kas, kas mab kas na. Lus Nplog mas peb hu tias kas mab kas no, ho lus Hmoob ces lawv hu tias pov thawj thiab uas laus neeg no na. Nrhiav laus neeg thiab kas mab kas mus xyuas qhov chaw mej nroj tuag ntua khaub ncaws tseem khuam pawg lug tod ne, wb los ob tug niag liab qab ploog xwb no ces cov laus neeg thiaj li, cov tswv zos thiaj li txhib laus neeg mus xyuas ces mus txog tod ces muaj tiag li hais lauj. Pw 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 nroj tuag ntua ho me qab ke qaum kev mas sib mos ntsoog tag ces thaum no ces lawv thiaj li hais li no hais tias, yog lawm lauj, yawg ua txiv nom lauj, koj swb lauj, koj swb tso, cia koj yuav uas tus niag uas ntxhais no lauj no ces yawg quaj quaj lauj. Zaum no yawg tsis xav ua neeg li ces yawg ua ib lub txaj rau pog saum qhov muag tsev no na, ua lub txaj rau pog saum qhov muag tsev, tus khoov kum mus kawg nkaus puag saud. Nruab hnub mas yawg kuj los ua noj ua haus, tab sis mas tsaus ntuj ces yawg tuam ntaiv yawg nce mus pw pob saum qhov muag tsev ces muab ntaiv lauj rau saud lawm lauj. Ces yawg pw saud ces poj niam tsis txaus siab ces poj niam rov qab mus saib Saub hais tias, Saub, yuav ua cas cov saub xab maim no thiab cov thaum ub mas yuav luag khwm ntag na. Poj niam tseem mus saib Saub tias, Saub, yuav ua cas koj kom kuv ua khawv koob poj niam txhom txiv nom kuv txhom tau txiv lawm tab sis kuv tus txiv pw pob saum qhov muag tsev xwb yuav ua cas lauj? Ces Saub txawm hais li no rau tus poj niam ntawd hais tias, hais li no rau koj na, koj ua siab ntev, muab 10 xyoo rau nws pw saum qhov muag tsev xwb ces koj yeej meem mus qhia rau neeg ntiaj teb tias koj yog nws poj niam no ces nws yeej kawg los nyoo koj xwb los mas. Ho yog koj siab ntev tsis txog 10 xyoo mas tej zaum tsis tau na, koj yeej meem ua siab ntev kom txog 10 xyoo, ces nws pw saum qhov muag tsev tsuas kawg 10 xyoo xwb ces nws los nrog koj pw los. Ces o, ua li ntawd lauj. Ces poj niam rov qab los ua zoo ces poj niam los nyob hauv tsev tab cuab vij zeej los tos kwv tos tij, los ntxuav qab yiag tos cheb qab plag qawj tiag lauj. Poj niam los nyob ces txiv yawg niaj hmo niaj hmo mus pw saud ces pw pw tau peb xyoo ces poj niam niaj hmo ntxias tias, Koj txiv, txhob mus pw saum ko, luag neeg zej neeg zos yeej paub hais tias koj yog kuv tus lawm no los mas no los niag txiv quaj chua tes ntawd tias, Tsov tom, kuv twb tsis nyiam koj na. So kaus muag nplig nce hlo puag saud lawm na. Ces o, yawg pw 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 twb tsis tau txog 10 xyoo lawm, nyuam qhuav tau 5 xyoos ntxeev hlo xwb ces o, yawg pw tsis tau, yawg nce tsis tau saum nthab lawm lauj. Ua cas mus tham hluas nkauj txog qhov twg los luag tias koj twb muaj poj niam lawm, mus tham hluas nkauj txog qhov twg luag tias koj twb muaj poj niam ces yawg xav xav muaj ib hmos yawg tias npab lam seb ua cas niag tsov tom ntawd yuav mus ua npaum no ne, tau 5 xyoos no ne. Yawg thiaj li ua txuj mus pw saum qhov muag tsev ib chim ib tag hmo yawg maj mam ua miv nqis saud los ntag los mus txog, yawg maj mam mus nyas yawg poj niam pam, yawg mam maj mam ib nyuag sim no nim yawg ua cas qhav tiag, niag no mas cas tsis tau muaj leej twg ib npag li, yus thawj npag mas cas yuav qoos ua luaj tiag lauj. Ces ib npag tas ces poj niam muab yawg khawm nkaus ces yawg cia tsis nco qab looj hlias lauj. Tod yawg hnov los kaj ntug ces yawg txiv thiab yawg niam tias, Tub, ua cas nag hmo koj twb nce saum qhov muag tsev cas tag kis no koj ho pw hauv koj? Niag tub luag luag hais tias, Txiv niam, twb yog nag hmo kuv poob saud los cas wb tsis hnov nrov. Ces txij zaum ntawd los ces yawg thiaj li los ua neeg zoo rau lub ntiaj teb no na. Ces poj niam txhom txiv nom ces los xaus li no xwb no cov yawg na. Ces kab hais txog twg ntxiv? Ces hais txog zaj uas nim no pim thiab quas ua rog yog zaj ntawd mas thaum kuv hnov qaib dib los hais mas haib kawg. Hais kom lawv ib xuab moos rau kab na. Hais kom lom zem rau hauv xwb mas. Ces uas yog hais zaj twg ne, yog zaj ntawd qaib dib los hais qaib dib hais ua ntej os, thaum kuv hnov qaib dib hais ib teg os. Yog tsis hais zaj ntawd ces wb yog hais zaj tsi ne? Dab neeg dab mas peb coob heev tsis ntshai no yog. Dab neeg dab mas peb coob heev tsis ntshai. Txawm yog coob heev tsis ntshai na, ib leeg mas thiaj ntshai os. Khaum qam dhau lawm tsawg nas this lawm? Tas no qhuav 23 nas this ntag. Thiab ntxiv 8 nas this tau ces 30 yom. Tsuas 30 nas this ces yog tham tiag tiag mas, cas kuv hnoos mus nqa khob dej los haus rau soj. Os, cas yog npaum nkaus lawv cov hu plig thiab ua neeb ntag ho. Yawg Vam los pab hais zaj kwv txhiaj seb. Los yawg Vam, los pab hais zaj kwv txhiaj na. Yuav cas kawg li na, ib xuab moos des nyuam qhuav lawm 23 na. Ua yog tsho dej dawb xwb ntag los. Nqa pem xij mas luag hais dab neeg nqa qhuav tas koj pom lawv cov ua neeb nqis lawv twb nqa nab maj phaub los xwb cas. Kav liam lawm, hnub tau nyiaj. Koj puas haus? Vam Xeeb, los hais zaj paj huam nyab tub nkeeg rau lawv mloog soj. Tsuag tsuag. Ua niam tau hais os, tsuag tsuag. Los hais zaj uas nyab tub nkeeg na. Ua zaj ntawd ploj ntev os, tuag kuv tus YouTube ntawd twb tuag ne tsuag tsuag. Los pab hais zaj dab paj huam nyab tub nkeeg thiab ib zaj tias niam pog tsim nyab los yog cas ne koj hais na. Kab koj tsis nqa kiv taj tuaj peb ke hu hais dab neeg ke hu nkauj tib si rau hauv ne. Nqa tsis tim hluas ntsuab. Hluas ntsuab muaj kiv taj na. Hluas ntsuab yuav. Nej tsis hais ntawm hnub kuv khaws npawg Zeb lub tim ntxa los lawv muab pov tim ntxa. Hnub ntawd peb mus faus npawg Zeb lawv muab npawg Zeb lub pov tim ntxa ne, kuv paub tias nej xav ntaus no ne kuv nqa los ne. Nyob zoo no cov phooj ywg na, npawg Tooj Npis thiab uas npawg Vam Xeeb hais dab neeg ces nkawd yuav kom hais paj huam thiab no mas yog paj huam tiag tiag os. Paj huam hais mas ua tsis teeb los. Hais li cas los lam mloog na, tsis yog thuam ib tug twg ho hais ua kev lom zem rau hauv no rau peb mloog ua si xwb na. Luag tej tias nyuj sib nraus dev daig caus hav no. Ntawm no mus yuav hais paj huam, hais cuam tshuam txog cov me nyab uas tsis pab tes qav tes num, nws txeej kum ua tus tsis paub, los ua zaub tsis txawj ua mov, cav tias xyov mov lauj kaub, nyab tsis paub tsis tau ua dua, tsis kam ua tsam mov kub hnyiab, cia niam thiab cov yau los ua. Tej qaib npua quaj zom pes zaws, nkauj nyab caw kuj tsis quav ntsej. Xav kom nej cov nyab sawv daws, xav kom ntxaws ib puas tsav yam, txhob mus tham txoj kev tub nkeeg, yus ua neeg mas tau zoo tshaj. Yuav tsum npaj txhua txhia yam tsav, yuav tsum xav kom paub txhua txhua. Hauj lwm ua puag ncig lub tsev, siab tsis ntev tseem ywg luj loo. Nyab nkaum nkoos tsis cuab qhov nquag, pog yawg pluag nyab kuj tsis paub, tej lauj kaub nyab tsoo puav tas, kom xeev ras los ua nyab nquag. Noj pluas tsuag los yog me nyab, noj pluas qab yog nyab tes mos, muab xav los thiaj li tsim nyog, tej niam pog lawv thiaj li nyiam. Tas ib tiam pog yawg thiaj qhuas, yuav tsum xyuas thiab tig los mloog, kaj ntug txoog los nyab tsis sawv, pog yawm lawv mam li nroo nroo. Sawv pes loo los ua tshais noj, nyab sawv zoj niag tav tshais laus, nyab tso tsau quav muag zeeg tas, muab xav mas noj mov tsis qab, noj tas fab ntshai kho tsis tau. Leej twg sau tau nyab tub nkeeg, laj tsheej neeg mus raws li no, yuav tsum kho tsis txhob ua lawm, txhob muab kawm coj mus ua ntxiv, tsam luag piv me nyab lub koob. Nyob nrov thoob rau zej zog paub, ntsej muag aub tsis muaj chaw rau, ntsej muag aub tsis muaj chaw zais, nyab yuav cais niam pog xwb thiaj tag no lawm. Yes. Hais ua dau dig xwb no cov phooj ywg. Cas cov yawg pem tsis ntaus tes li cov yawg pem na. Yog neb rov qab hais dab neeg tau na. Tseem tshuav ib zaj thiab hais cas ne thaum ntawd koj hais na. Zaj no mas hais ib yam li uas cov niam tsev uas tsis ua tab cuab no yom. Ces uas peb hais lom zem thiab ces muab hais tib si rau no na. Ntawm no mus yuav hais paj huam, hais cuam tshuam niam tsev lub keeb, cev ywj xeeb tsis nrog luag muaj, muaj qhua tuaj niam tsev dub txig, hais lus nkig nrov nroo pes ntws, miv dev tshwm kuj raug cem txhuab, ua rau qhua liab dawb liab dawb, xuas kab tshawb los yeej tsis xws, nws tseem ywg ua ncauj mawv moov, tsis paub hloov los coj qhov zoo, nws lub moo tshaj npaum kaus ntxhw, kev lwj tswv mas muaj tas li, hais lus ntxhi ntxuag rau lus mos, lus tuaj pos cem roob cem tog, coj tsis yog niam tsev cwj pwm, ua hauj lwm xam khib tas li, siab ti ti tsis hlub tus txiv, muaj chaw siv los tsis muaj nyiaj, cem xyov txhiaj tas mus li xwb, tseem cem twb rau neej rau tsav, txawj xav los ntxhais tsis zoo, Cav Txawj Nroo tias nws tub tsis nyiam, txoj kev piam nws yeej tsis paub. Yam tej aub mus li quav qhuav, qhia tsis yuav tseem tiag yog cem, haj tseem phem txuas ntxiv zuj zus. Tsuas hais mus xyuas neej xyuas tsav, tsis nco xav los npaj lub neej. Nws tseem xyeej kev kwv kev tij, yuav kom nplij txhua txhua lub caij. Thaum muaj nqaij hais lus luag nyav, Cav Txawj xav xws li neeg nquag. Hnov zaub tsuag di ncauj tuab npawv, txog caij sawv ua txuj tsis nti. Zoo nkaus li tus niag maum miv, luag tuaj qiv tej twj ua noj. Nws ua txoj tsis muaj tsis pom, coj meej mom yog neeg qia dub, tsis paub hlub kwv tij neej tsa, tsis txhawb nqa nws tus me txiv, xyaum ntxhi txhiv txoj kev taug xaiv. Txiv pib khaiv ces ncauj fee hlo, tseem cem nto laig tsis muaj laig, tej twj taig muab tso puv tsev. Txiv siab ntev tsis muaj dab tsi, txiv siab ti sib ceg sib ntaus, keeb hauv paus vim yog li no, yuav tsum kho tsis txhob ua lawm, xyov muab kawm coj mus ua ntxiv, tsam luag piv niam tsev lub koob. Nyob nrov thoob rau zej zog paub, ntsej muag aub tsis muaj chaw rau, yuav niam yau xwb tiag tag no lawm. Zoo kawg ces qhov xaus ces yog niam yau xwb ntag no. Hu, cas hais luaj. Tsawg nas this lawm kab? Ntxiv. Kuv mam hais ib zaj paj huam tso mas seb puas khwv li koj zaj tso mas, cas maj luaj na. Txhob maj maj mas cas koj tshee kawg li thiab yog. Yog tawm ib ce hwm. Ob zaj ces ib ce kub. Kuv hais zaj peb mloog na, kuv zaj mas tsis muaj twg qhia, kuv zaj mas tuaj kiag tim peb roob Phuv Xev tim ntug zos tid tuaj na. Tim peb ntug zos tid muaj lub roob Phuv Xev siab tsawv tid mas, tuaj ntau tsawv tid tuaj ces kuv hais zaj nej luv luv na. Ces txawm yog li cas los lam mloog ces tham tham mas, txawm nej tsis tham li no, nej ncuav nplaum qhov ncauj tas cas. Nej tsaug zog los? Kuv ntshai tias tsam nej tsaug zog tag no. Nyias yeej meem ua nyias qhov na. Nyias ua li uas lawv tseem hais ua hais mas thiaj hais os. Nyias tsum paub nyias hauj lwm na. Yog kab yog. Kab mas kab lam zaum no tab sis kab qhov muag ntsia ntsoov tias seb puas txog 60 ne no xwb thiab. Twj kum mas coob coob tab sis koj ua kiag ib lub pas dej ces ua ib tug twj kum los mus haus. Thiab koj ua kiag uas tus tua mas nyob hauv av xwb tsis nyob saum ntoo, tus no mas kuv tias khawb qhov av nyob hauv tawm tau tua saud no seb nej ua puas laib, yog tsis laib los zaum av tau. Hais tsis laib no los ua zaum ua da dej xwb los tau. Pas Noom Hej no ho, lub pas pem Noom Hej, lub uas lawv cav cav tias lub pas Noom Hej pas twj kum kiag ntag ho, twj kum los hauv lub, piav kiag lub keeb kwm uas lub pas Noom Hej pem ntag ho zaj no na. Pas Noom Hej kiag ntag. Txhob mas qhia qhuab qhia cov yawg kom ua cov yawg paub rau mas yog. Tej zaum lawv tseem nco. Ntxhw, cas koj tawm plaws plaws nraud xwb, peb tsis tau muab nyiaj kiag no yog na. Koj nco ntsoov hais tias tub tseem mus Kaus Lim os, peb tseem khoob khuaj tias xyov cas thiaj li nyiaj rau kub mus tub mus Kaus Lim na. Tus siv nco tawm plaws plaws nraum zoov xwb. Puag ta kuv twb hnov tham tham koj twb tias, a, txhob hais tias yog kuv no mas, kuv twb tau xav yuav poj niam na no na. Kuv twb hnov thaum ntawd hais li ntawd tom laj kab tod. Twb hnov thaum ntawd hais tias kuv tau xav yuav poj niam na, koj txhob hais tias yog kuv no puas tau na no. Thaum ntawd ces ib chim mas tseem muab tub txoj kev mus Kaus Lim txiav thiab na. Mloog paj huam no ces yog na. Ib, ob, ib nrab. Ua, hnoos. Kuv lam tuaj vim kev txom nyem, luag tsis cem. Tsis yog yuam kev lawm, thov txim na. Npab yuav hais li cas thiaj tsis yuam kev ne? Kuv lam txij kuv tuaj nyob rooj teb no. Ub, tsis yog thiab, yog hais cas ne? Kuv lam tuaj nyob rooj teb no, twb vim yog xav kom muaj nyiaj es kuv thiaj tuaj nyob ib leeg, tuaj ua lub neej dai mab dai suav, es nim suav ib hnub ib hlis, tib pliag ntshis ua ob peb xyoos. Kuv nyob ntsoov npaum npua noj yeeb, los tsis txheeb tsis ze leej twg, ua phooj ywg los twb tsis muaj. Kuv lam tuaj vim kev txom nyem, luag tsis cem ces luag tsis pab, tsis rub npab thaum yus ua txhaum, luag tsuas zaum deb deb ntsia yus, muab xav mus tu siab kawg mog. Ib tsoom Nplog thiab ib tsoom Hmoob uas hnov thoob kuv zaj paj huam, tias nco muam nco kwv nco tij, suav piv txij uas kuv ncaim tuaj, tuaj zeem luag, luag yeej tsis hlub, noj nruab hnub luag yeej tsis hu, ho txog yus los luag tsis tuaj, txawm tsis quaj los kua muag nrog. Tu siab kawg mog ib tsoom kwv npawg, nkauj muam pog yawg kwv tij txhua tus, muab xav mus tu siab tsis tag, los nim dag ib hnub dhau hnub, yuav rov mus hnub twg tsis paub. Txoj kev saub thiab txoj kev seev nyob dhu dheev hauv kuv nruab siab. Txawm tias hais cas no ces yog txawm lub siab, txawm chim siab npaum cas npau nqig npau nqig no na, tab sis kuv tsis nco qab lawm. Li no xwb. Kuv zaj paj huam no kuv hais lawm ntev ntev tab sis kuv tsis nco qab, ntev ntev kuv tsis hais na. Hais txog rau yawg tso yawg aus thiab no. Hlau, koj qhia kiag yawg Kuam ua mas, koj txhob ua koj. Hais kom nrov, hais los tig tom no. Hais daig hais daig los tsis ua cas. Leej muam Hmoob txhob cem peb mog, phem tsuas yog cev nqaij daim tawv, lub plab plawv tshiab xwb paj yeeb, tus roj qeeb tus me hneev lig, kuv mam tig tuaj nrog koj tham, koj tsis kam tsa ncauj los teb, paub tias peb yeej yog tub pluag, phem ntsej muag los lub siab tshiab. Txhob dag muaj siab mas me leej nus, ua rau kuv nyiam koj lawm tiag. Puas khwv rov qab? Yog. Koj tseem tsa lub ncauj los ntiab thiab los ho nrog nto, phem li kuv tus no, mus tsis nco kom tsis txhob rov, tsis tau thov kom niaj hmo tuaj, nyob tsis muaj hmoov nrog koj tham, koj yeej kam nyob kom laus kiag mog nkauj Hmoob. Puas hais kab? Hlo tsis tau. Tos tsis muaj xav nyas tau faib Hmoob li. Tam sim no yeej tham tsis tau xov tooj. Kuv tias kom dab tsab mus tham, yog kam yog nws nyiam dab tsab ces wb pais hnub mus yuav dab tsab, dab tsab tias koj hais tias koj nyiam ces koj. Yuav rau tsheb, tsis rau tsheb. Koj tsis pom ua Um thiab Yeej thiab Qha lawv pab ntawd twb tau poj niam tag. Tseem tshuav heev tshaj ntawd ces tseem tau poj niam ceev tshaj thiab. Yog ntshai yus xwb, xyov yus laus dhau yog cas. Lawv ntshai, lawv ntshai tsam nej tsis yuav lawv tiag. Cas na, tsis kam noj yus hais lus li ho. Yog ntshai yus tsis kam noj hais lus. Dab tuag tsawv pais, kuv tsis xav hais. Cov ko mas yog cov uas nej mus saib nws dab tuag tsawv nws tsis kam tham yus mas nws saib yus zoo nraug, hais tias yus dag nws xwb yus tsis hlub nws tiag. Tej zaum koj mas ib txhia zoo ntawd. Mas nej zoo nraug tsawv mas tsis mus tham tus kom zoo nkauj tsawv thiab mas thiaj li os. Hais nkauj tsawv tsis quav ntsej yus li mas yog cov nkauj tsawv mas nej ntxias ntxias lawm nws nyiam nej ces ua cas peb mus tham tus nkauj los tsis kam tham, tham tus dab tuag tsis kam tham li mas yog. Koj mas nej tsis muaj tswv yim xwb. Nej tsis tswv yim dag na. Hluas nkauj mas piv xam tias ob tug zoo nraug na yom, tab sis mas tus zoo nraug no ces mus nyob xub phaj ho tus tsis zoo nraug no muaj tswv yim tham thiab muaj tswv yim dag thiab sij thawj ib pliag ces hluas nkauj nyiam kiag tus ntawd no. Koj hais lus ces ua no ib tsis quav ntsej yus li, tseem txawj tham. Ua no yus ua no hauv. Cuag tua li. Npauv ho ntawd los npauv mas las. Yus hais ob los nws tsis hu, cov hu lawm, Peb twb nrov, qhov koj tias ntuj no ces twb laib hauv mus, nyiam tes ntuj mus hauv. Hluas nkauj mas nej txhob xav tias ntshe nws zoo zoo nkauj nej tsis kam tham nej na. Hluas nkauj ces yeej kam xwb. Yig kiag zaum ib zaum ob zaum peb thiab ces yus li. Peb cov no txawj dag, peb cov no txawj dag rau hluas nkauj ntshai thiab. Koj twb teb tus hluas nkauj npaij me koj tseem tsis teb npawg tub ntxhais thiab. Tus ntawd tseem me es npawg tub ntxhais na. Tus ntawd tsis tshua haib, muab ntsia kiag muab plaub haib, muab ntsia qhav tsis haib. Tub ntxhais puas txawj tham nrog? No yam no, muaj nqis. Koj paub yam tau txom neeb nrog los tiab, peb hais rau tiab tiab, koj tsis pom koj kwv thiab ces. Tus ntawd qhov kuv tsis xav tham no tseem me quav dhau, ces peb cov niag laus no ces tsis phim thiab. Ntshai, ntshai yus. Peb cov no hwj txwv twb txheeb. Ob lub yuav koj saib yuav tus laus laus. Cov niag yuav tas me me nws cov ntej. Cov twb muaj ib tug phim nej sav. Koj xav luag dag peb mus, peb mus hab yus xav koj tas peb mus yog txhua poj lab haib tsis. Poj lab qias neeg ntawd xuav. Nej txhob hais, koj tiv koj pem diaj pem diaj xwb os. Qhov no tsis paub yog tim ko yus tsis tiv. Lub tim ko mas tsis tiv. Lub tim tib co niag laus laus. Pem xov phooj hab seb xov phooj hab tuaj hov. Xov phooj hab tsis muaj cov zoo nkauj. Tsis muaj cov nkauj tuaj. Peb twb mus pem los tib si. Muaj ob niag, ib niag cov khwv txiv neej. Pais nram ua dab tsi, nram ua thaj vias ne, lawv lub pab roj lawv tsis tau ua rau roj, yog tom ntej rau ntug kev nkhaus ntawd ib co haib haib xwb. Lawv pawg lub teeb liab teeb ntsuab kiag ntawm tus choj nkhaus. Xyoo nkaus toov cab, tawm ntej no ntsais liab ntsais ntsuab ntawd tsis nyiam. Wb los yim moo no ces peb leeg ces nyob ntawm qhov rooj tos. Hais cov hluas nkauj, lub ntawd yog cov hluas nkauj ntsa haib tiag tiag nyob pliag cas qaug xwb. Ces ntsa thiab kuv thiaj peb pliag vau li. Cas me koj nrog koj nim qab vau li. Tsis tham koj yam xav mloog. Cov zeb ua si. Ib pliag tseem yab thiab. Pliag ces koj tsis xav tawm. Lawv qaug siab zoo thiab ces. Koj pais cov muaj hluas nkauj zoo nkauj. Ua qha coj tim tsev no mus xwb, rov qha no tag tsis Paub pem cov hluas nkauj yus mus tham lub nuj tsawb qhwv mov su rau yus. Ces no cov hluas nkauj twb tsis muaj cov ntim mov su rau yus. Pem ub lawv tuaj qab lawv muab nuj tsawb qhwv es tus me qaib hws hws thiab paub mov txua es. Ua yam qha mov poj rau pem ntug zos tshaib plab lawm. Cov dej me nyuam dej no ces yog pais tham nkauj yog tus laib ko ces tsis noj coj los tso tub saib, coj los saib yom. Lawv muab cov nuj tsawb es su tuag tuag mam mam qhwv zoo. Zeb yog pais los lub xa las mais, Zeb yog pais los hluas nkauj qhov rau mov Zeb tau qaib los mais tias kom txhob tau, yog tsis tau ib hmos tag kis tsis noj. Mais tias mais muab txiv hluas nkauj qhov rau mov neb, nws koj tsis tau qaib los zeeg los. Mais tias kom txhob tau, Zeb tsis tau los, ob yog ces ib hmos tag kis ob yog mam nqa los ob yog sab. Tag kis nqa los Zeb tsw lwj. Wb muab ntxuav tod Zeb tsis xyuas. Noob xas. Cas yog hluas nkauj, cov phauj. Yog hluas nkauj nej kom lawv ntim qaib qhwv nuj tsawb rau nej mas txhob mus nram tej loob xas nrad pub pem los hais xa nws xa tawb. Yog tseem muaj tej lub zos ntim ho. Hais dab neeg ces los lawm. Cov yawg qw cov yawg wb hais wb na no tsis hais dab neeg rau caum ib xwb na. Tub Kuam, laib 8 nas this. Yog nej tham koj peb caug no nej niam pem dab neeg. tus loj piav ua dab neeg thiab paj huam tag lawm ces peb ho yuav los tham txog nyuj sib nraus lawm xwb. Tham txog nyuj sib nraus nyob rau sab uas Mos Oob na. Tam sim no nyob rau peb sab Mos Oob ntawd no kuj yog muaj ib co nyuj loj thiab kub zoo thiab nraus txawj kub thiab paub kub kawg nkaus li. Nyob rau tam sim no na, nyob rau xyoo 2022 no, pab tshiab 30 yuav los txog sai sai lawm tiag. Sawv daws yeej meem pub nyuj kom rog thiab yuav coj mus tso sib nraus pab tshiab 30 2023 yuav los no na. Nyob rau peb sab uas Mos Oob ntawm no mas ub, tam sim no nyuj coob kawg kiag li thiab na. Cov nyuj, cov neeg kuj yog nyiam nyuj sib nraus thiab kuj yog tu nyuj coob tas siab nrho lawm. Tab tom sawv daws tab tom npaj siab pab tshiab 30 ze ze lawm ces lawv sawv daws yuav npaj nyuj los mus sib nraus tsim txoj kev lom zem rau lub pab tshiab 30 nyob rau xyoo tshiab xyoo no. Kuj yog muaj ib co me nyuam nyuj uas nyuam qhuav loj nto nyuj paub kub kawg kiag li thiab na, nraus ces yeej yog txawj kawg nkaus li. Yeej xav lawm tias xyoo tshiab 30 nyob rau lub xyoo no mas cov nyuj no yuav nraus tau tsim txoj kev lom zem rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhia tus yuav muaj txoj kev lom zem na xyoo no na. Tsis hais nyob rau peb lub zos Mos Oob thiab xeev Xais Txwv Npus no xwb, nyob rau txhua txhua lub xeev xws li Vias Cas, Naj Qhua Luam Vias Cas, nyob rau Las Xaus, nyob rau Xeev Khuam, yeej yog muaj nyuj tib co nyuj loj loj thiab nraus paub kub muaj koob nrov npe ua nyuj uas phaj ej lawm xwb na. Ces xyoo no thiab nyob rau ob xyoos dhau los ntawd ces kuj yog cov kab mob Covid no los ntau kawg nkaus li thiab. Ces lawv kuj tsis tau tso nyuj sib nraus zoo li txhua xyoo dhau los ntawd uas pab tshiab 30 ces yuav lom zem na. Xyoo no ces kuj yog kab mob kaum cuaj los yog Covid ntawd kuj dua tag lawm, lawv yuav ua lom zem, yuav ua kom lom zem tshaj plaws li txhua txhua xyoo uas dhau los, ua kom ua pauj tau ob peb xyoos dhau los uas Covid 19 no nws los, ces cov neeg kuj yog tsis tau noj pab tshiab 30 lom zem thiab ces xyoo no lawv kuj yog yuav ua lom zem kawg kiag li na. Raws li hnov xwb ces yeej hais tias yuav ua lom zem kom kev tau li ob peb xyoos dhau los ntawd uas lawv tsis laib ua ntawd na. Lawv yuav kev qhais los yog tias kev kom tau li txhua xyoo dhau los ntawd uas kab mob los ces lawv kuj yog tias tsis tau khwv nyiaj los yog tias kuj tsis tau cov nyiaj uas xyoo tshiab los yog 30 ntawd lawm thiab ces xyoo no lawv yuav ua lom zem tshaj plaws kom uas cov neeg nyob rau ob cag peb ncig lawv tuaj saib ces thiaj li yuav tau nyiaj thiab no na. Xyoo no raws li uas hnov hnov dhau los mas lawv yeej yog tias yuav ua lom zem tshaj plaws nyob rau xyoo no thiab. Yuav muaj nkas muaj nyuj sib nraus txhua tsav txhua yam heev tshaj plaws li na. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog cov uas nyiam nyuj ces nyuj sib nraus ces lom zem kawg kiag li nyob rau lub xyoo no na. Xyoo no mas yuav muaj cov nyuj luaj txawj kub heev los nraus rau ua kev lom zem rau pab tshiab 30 2022 yuav tag mus rau 2023 no. Yeej xav lawm tias yog cov lawv cov nyuj ej nyuj xeem tuaj mus nraus lawm xwb mas thiaj yuav zoo saib tshaj plaws na. Nyob rau peb sab Mos Oob no los kuj yog tias muaj cov nraus paub kub kawg kiag li thiab. Nyob rau tam sim no nyob rau ntawm kuv tus kheej kiag los kuv tseem tu ib tug tsis loj tsis me pes tsawg thiab. Kuj yog nraus txawj kub kawg kiag li thiab, yog tias muaj sij hawm no yuav npaj coj mus nrog lawv uas tsim kev lom zem nyob rau sab Xeev Khuam los yog tias nyob rau pem Xa Vam pem na. Yog xav tias mus lawm mas ntshe xyov cas lom zem thiab nyob rau sab pem mas Sim neej no tej cov nyuj loj loj thiab nrov txawj txawj kub xwb. Tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg uas xyeej thiab leej twg ho muaj lub sij hawm no los caw tuaj mus na. Xyoo no mas xyov cas lom zem na. Tsis hais tas li ntawd xwb los cov nyob rau sab ub xws li Meskas pom txhua txhua lub teb chaws na. Kuv kuj paub tsis txhua thiab tab sis mas cov ntawd ces yeej xav los kawg nkaus li thiab rau qhov tias nyob rau xyoo tshiab xyoo no kuj yog lom zem tshaj plaws na. Kuj hnov hnov lawv hais lus paj lus cua lawm thiab tias yuav lom zem xwb xwb li no ntag, xyoo no lawv yuav ua kom kev kom tau xws li uas 2020, 2021 ntawd ces lawv kuj yog tsis tau ua lom zem ces kuj yog tias ua lam noj peb caug ua dog ua dig xwb ces kuj yog tsis tau nyiaj thiab uas tsis lom zem pes tsawg na, ces xyoo no lawv yuav kev kom tau ob qho ntawd na, kom lom zem tshaj plaws thiab lawv cov uas phoj qab me qab uas ua tab laj nyob rau ob cov peb ncig ntawd kuj yog tsis tau nyiaj pes tsawg thiab ces lawv yuav ua kom tau nyiaj tshaj plaws xyoo no, kom kev tau txhua xyoo uas lawv tsis tau los tsim txoj kev lom zem kom uas cov neeg tuaj saib coob ces yuav tau nyiaj muag tej nyuag khoom txiv laj txiv xwm uas mus zaub noj uas qhob noom uas tej nyuag ntawd na yom. Leej twg tias ub yuav npaj siab xyoo 30 no yuav tuaj mus saib Xeev Khuam thiab los tuaj na, yeej xav tias yuav tsum lom zem xwb xwb li na. Kuv kuj nyob qhov ib cuam deb kawg nkaus li thiab kuv kuj tsis yog nyob Xeev Khuam thiab tab sis kuv los muab coj los tham me ntsis ua dog ua dig hauv no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Thaum xub thawj tom uas kuv zaj video zaj movie los yog tias tham uas sab sij huam uas dab neeg uas paj huam uas no na, ces kuj yog tias xaus paj huam thiab xaus dab neeg li ntawd lawm ces yuav los tham me ntsis hais txog ntawm nyuj sib nraus thiab uas xyoo tshiab yuav los no peb yuav ua kev lom zem paj tshiab peb caug na. Txawm hais tias yuav muab tham tau tsis zoo thiab uas ua dog ua dig ua tab ua tauv xwb los peb sawv daws lam mloog soj qab taug lw mus seb xyoo no yuav lom zem npaum li cas na. Dhau qhov no tsuas thov kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau los hnov kuv zaj movie thiab los hnov kuv zaj dab neeg uas paj huam no lawm thov kom sawv daws pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab. Kuv yuav tso txuas ntxiv tom ntej no los nej thiaj yuav pom na, thiab yuav tham dab neeg thiab ua movie thiab yos hav zoov thiab tua nas tua noog coob tsis tooj puas tsav puas yam nyob rau hauv no li na. Leej twg xav uas saib cov twg thiab xav saib yam twg no los kuj yog tias sau ntawv tuaj nug nug tau tias yam no yam no nej puas txawj ua puas paub ua rau peb saib soj, hais paj huam hu nkauj los yog tias hais dab neeg tua nas tua noog yos hav zoov caum tsiaj caum kub npua teb los yog tias cuab ntxiab cuab nas, txhua tsav txhua yam los yeej ua tau ib yam nkaus li thiab tab sis mas yuav ua tsis tau zoo li uas lawv cov lawv tej lawv ua vim rau qhov yus nyuam qhuav yog los sawv nyuam qhuav yog los pib los xyaum ua xwb no na. Ces kuj yog tias thiaj yuav ua tsis tau zoo pes tsawg thiab los thov nej ho zam lub txim pub thiab na. Yog tias nej ho nyiam zam twg no los kuj yog sau sau ntawv tuaj thiab peb mam li ua raws li qhov nej xav saib thiab rau qhov nej xav pom na. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los hais ib qho me me tom kawg no na yom. Nyob rau lub sij hawm no los kuj yog no no kawg nkaus li lawm thiab na, nyob rau lub uas 11 hlis los yog 10 hlis.